Market vlog gelecekti ama gelemedi. Şimdi ben yorulduğum için şu kadar bir şakaydı çekeceğim. Bir tane misin bir şey almışım, onu isteyeceğim. Ama ben seçeceğim. Bunları çoktan almışım. Bisiklet sürerken aldım. Yorulduğunu yiyeceğim ve şunları görüyor musunuz? Bunları getirdim ve alttayı da çok olan poşet çok harika. Şimdi ben yiyeceğim işte falan. İşte öyle. Çok şu toku çok güzel. Tokaya bayılıyorum. Tıksınlar kulağına takabilirim yani. Bakın tıklar. Tıkları göstereyim biraz. Şöyle 2 tane tıklı buraya koyayım. Buraya bir saat bir şey. İtalyanlık. Şuraya sevmiş ya. Ve arkadaşlar ben bye. Selam.